Buluşmanın süresindä Strong Business Community from Moldova proektin temsilcileri bildirdilär kolaylıkları, angılarını verecek proekt Komradın ilerlemesi için. Proektin başı Rudolf Gref nışannadı, ani onnar yardım edeceklär muniţipal işçilerä hazırlamaa hem finanslamaa iki infrastruktura proektlerini. Bundan kaarä proektin azaları üüredeceklär proektlerin sırasını plannamaa. Neylän biz sizä var nicä yardım edelim? Sizinnän bilä belli edecez en önemni proektleri, angıları ilerledeceklär kasabayı. Biz birkaç adım ileri bakêrız, diil sade 3-4 yıla, ama lääzım ayırmaa ölä proektleri, angıları 10-20 yılların süresindä hep taa ilerledeceklär Komradı. Bu oturuşta belli ettilär, ani mutlaka lääzım partisipativ grupalar kurulsunnar, angıları dooru yolu göstereceklär GIZ Strong Business Community from Moldova programasına. O grupaya Komradın kurumnarın hem yaşayannarın temsilcileri girecek. Biz isteeriz görmää, nicä yaşayannar bilä muniţipal sovedinnän barabar çalışêrlar. Bölä biz lääzımnı hem önemni proektleri ayıracez hem finanslayacez. Beki eni metodları kendi işimizdä giriştirecez. Başka türlü kasaba planını kuracez. Buluşmakta primar, muniţipal sovedin azaları, proektin temsilcileri pay aldı. Oluşun çerçevesindä belli edildi proektlär, angılarını var nicä ilkin aslıya çıkarmaa. Primar hem sovedin azası meraklandılar ideyaylan bu proektin yardımınnan yaşamak erini ilerletmää. Onnar teklif ettilär Yalpuk deresini turistik eri yapmaa. Уйдём от этого неприятного запаха, который там сегодня есть, потому что та, ну, в принципе, и вся центральная часть города страдает из-за того, что там... Yok edecez o kötü kokuyu kasabadan. Oraya akêr himiya hem başka ekologiyayı bozan sular. Biz yakışacek orada dinnenmäk erini açalım. Küçük hem orta biznesin temsilcileri eni obyektleri iş erlerinnän açaceklar. Uşaklara deyni oyun meydanı koyulacek. Lespedçilerä deyni dä yolcazlar yapılacek. Мы сможем там предоставить места для наших средних и малых предприятий, которые там смогут также открывать, как наш товарищ сказал, кафе, рестораны, там какие-то зоны отдыха. SBC proektin baş davası kasabanın ekonomika-soţial durumunu 5 yılın süresindä üüsek uura kaldırmaa. Marina Topal, Födor Çakusta, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.